Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Arona, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nang rugi idi nagtrabaho ni Val iti kumpanya pagtrabahwak, nagbalinan a komplikado ti amin para kanya. Nalaing ni Val, ket amok anarigat ti makikompetensya ken kuana. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rona dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, apay akas naman ng tilang amrona. Kaslada ka apam. Kasano? Idi pa'y nga arapaap ko ti maipromote. Ngam day kit din aval ti naipromote. Nalaing kami ni Val, Rona. Oh, ti ko namkit di. Bakla ti bus tayo. Iso ni Val ti pinili na nga ipromote. Tangiwat mo. Ang mga numangag na ka ni sir. Puray man. Nagsakit tinakam ko, Lloyd. Imun una ang nagtrabaho dito eh. Ngam imun una pa'y naipromote day aval ngam iti siya. Gagangay na ah. Sana bale, tabasit laang mo tinagdiferensya antisweldoyo ka ni Val. Wala, ngam nangat nga tulat ti posisyon na. Ay na, pagyamanam ket di tauray kaskasano, nangatulat ti sweldom. Sana kas kanya, assistant yu laeng. Ada ako nanang. Narabyan ka mat, anak ko. Ada nga min napatag ang nagsaritaan mi kini Lloyd na. Ala, agpulas ka nga rudan, tamangan kamutan. Nangan kamin kini Lloyd ay Jerwar nanang. Aguray ka man. Ada ka di parikot mo. Nabanugak lang ang iti trabaho, nanang. Sigurado ka? Wan. O sige, ina ko ni gisilad ko. Kaya't kunti agina na. Good morning, Sir Arnel. Kastamat kan ka, Rona. Nalpas mo ka din, ti papaaramid ko ken ka? Un, sir. Nalpasan. At tuyo. Agtugaw ka, takita ak numayat da ito inaramid mo. Agyamanak, sir. Okay. Panagkunak kat, okay da ito yan. Oh, apay akas na saan kayo asigurado, sir? Basta, mabalinan da ito eh. No awanan ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Kasla na dagsan dagiti awit mo apapeles Rona. Anya ko ma. Tulungan kan. Ay na, jak ka sa pulan ti tulong mo, Val. Ala, aglisi ka iti dalan ko. Rona. Jak amo, no apay akas taka kanyak. Awan mati amo ka na dagsan abasol ko kan ka. Aging didiam mo ka pa'y lang. Idi pa'y akayat ko ti makipagayam kan ka. Ngam ka na yun nakapagpupudutan. Ay na, nagadupay lang nga ibagbagam. Aglisi kakit din iti dalan ko. Takasapulan ni Sir Arnel dagito a report. Ang mga numaladawak pa'y gapulaan kan ka. Ay, no adala sa bali ang mabalin ko ang pagtrabahuan. Ag-resign na kun dito eh. Man ano ayang amin no aklunam, analalaing ni Val ngamsi ka. Sipod nagtrabaho day taaval dito eh. Nariribo kan ti amin. Ay na Rona, di kakit di agyaman, taada nalaing akatrabahuan tayo. Ay, iso lang ang mat ang kanayon ti mapanpansin ni Sir Arnel. Umapal ka ngamin ka ni Val, iso akasta. Anya ngay kumati apalak. Nalalaing ni Val. Kitaam ngamin adagiti proposals na. Kanayon ang ma-approvean. Apay, nalipatam ka din abakla ni Sir Arnel. Ibagamanan, a paborito na ni Val. Ay, anya a klase, pa nagpampanunot day ta, Rona? Rona, mapan ka kano iti office ni Sir Arnel. Apay ka no? Ada siguro iparamid na kan ka. Apay ngi asyak.
At damot day di aval analaing. Naglangan sa ni Val. Masakit ka nung amin. Kasta? Nasayat mat nga rod no kasta. Ita, makatrabaho akon anaimbag taawan day di aval. Iti kasta at tono ti panagsasaom. Kasla naragsak ka nga adda masakit akatrabahuan tayo. Saan mat ngam? Kaslakas jayan Adda akon, Sir Arnel. Nasayat met Rona Saan nga minasumrek ita ni Val? Iso asikapay lang ti mga ramid ka dagito a report, ha? Dayta ka dilaan, sir. Ket no mabalin, sikapay lang ti mga ramid iti daddo trabaho na dito opisina. Sige, sir. Kabalam ka di? Kabailak, sir. Nasayat mat nga rod no kasta. Awan gayam. No adda ti malpas mo, yeg mo adagos dito opisina, ha? Oon, sir. Awan ka din ti sabali nga ipaaramid yo, sir. Awanen, mabalin mon ti pumanaw. Naimbag nga agsapa manakaw. Kastamat kada kayo, tatang. Agrubrubatak. Nasa papay mait. Saan ka day? Nga alas 8 agrugiti trabaho? Wan, tatang. Nasken amasapak ita. Tanaglangan ti may sa akadwami. Kasta ka day. Wan, tatang. Nangan ka kumapay sakbay pumanaw ka. Nalpasan. Sigurado ka. Narigatan ti maulaw di tadalan no ka. Ay natatang didak ka di pa kadanagan. Saan ako nga ubing? Kasla na unod ti pampanunutam Rona. Ha? Itay pa'y ngagsasauak ditoy. Ngam kasla awan mang mangeg mo. Anya nga min ayat ibagbagam? Inta pa'y agmerienda ko nak. Ay, umunakan. Sa anak pa'y amabisin. Anya launay ayat ti pampanunutam. Di mo ibaga mailiw ka ni Sir Val. Manungal daw nga minan asana simsimrek. Kinapudno na, Loida. May ikawak lang. Taawanin ti mga asar kanya. Kunakon kat. Adda pa naggustom kan kuana niya. Ay, oo na. Oh. Kas kinunak itayan. Maikawak laang. Kaya't asawan day ta. Adda pa naggustom kan kuana. Di mo laang maibaga. Val? Apay akas lang nakakita ka iti alalya, Rona. Ay, kwa. Kumusta kan? Manungal daw asaan ka simsimra kan? Naimbagaan ako, Rona. Sika ngay. Kumusta ka mo ten? Damag ko. Asika tinangar-aramid kadagiti trabahok dito opisina. Wan, inaramid ko amin at trabahom asaan mo analpas idi nagsakit ka. Agyaman hak, Rona. Awan na nyaman na. Ay, gayam. Intapay agkape. Libre ka. Saanan? Alakit din. Sa nabalay. Awan pa'y ni sir. At tuyon ti kapem, Rona. Agyaman na, Val. Awan mat siguro nobyo nga agungat. Ha? Narigat ngamin makita data. Amangan numadaksan ta. Ay, kwa. Awan, Val. Awan nobyo. Yes! Anyat kaya't nga sawan. Ha? Kwa. Awan. Ay na, Val, sa anak at ulang. Tapno saan ko amang tiimbagang. Lipatan mo noon niya tinangag mo, Rona. Awan ti kaya't asawang day jay. Sigurado ka? Uwan. Sigurado Rona. Nakita ka nagkuyog kayo ka ni Sir Val itay, Rona. Adda ka din nagkinaawatan nyo? Kwa. Adda ka di, ha? Hay, saan man at ila kumpurme ti salsaludsudam. Agtrabaho ka kit din. Oray ilibak mo, amuklatan. Adda pa naggustom ka ni Sir Val. Oray asino mat ngamin a babae, Tangiwat mo, ang mga noad da makangag. Agpudno ka nga rodon, Adda ka di pa naggustom ka ni Sir Val.
Dakes ka din o gusto akin ko na? Makitam, diri muarte pud no. Adda pa naggustom ka ni Sir Val. New number mati umawawag. Di masayat, sumbataklat. Hello? Naibag-arabim, Rona. Val? Wan, siyak na ito eh. Nadisturbo ka di? Saan mat? Sino tinangalaam iti number ko? Inalak kan niloy da itay agsapa. Sige. Ibaga mo noan niya ti kayat mo nga ibaga. Takayat kun ti maturog. Busy ka kadinton Sabado? Apay? Rumwarta ko ma. No, kailangan ka. Day talaga yam. Sige. Awan parikot iti day na, Val. Val? Kasanuan amwam adito iti balay mi? Kat saan kumot ngayong bagbagakan ka? Naamwak ka ni Loida. Kat imayak, taumay kasukunan. Ay na, kunak lang nga roden nga orayan naklatan ijay park. Okay lang kanyak. Kat, nakasagana ka din? Kas makita mo't, saan pa'y? Agawa ang nga ron na, taurayin ka. Sige, mabiit lang ang nga rod, ta itimplaan ka pa'y iti kapem. Rona, anak ka. Sino jay lalaki ngay may dito'y balay idi agsapa? Ni Val, tatang. Nobyom ka di dayjay. Saan pa'y? Nuagdaton kan ka. Sungbatam kin dinadagaws. Ni tatang mo't. Ay na, narigatan na maununaan da ka. Saan pa'y anagdaton kanyak, tatang? Saan ka di amak ko na aday ti inaramid yu idi kalman? Awan mo timbaga ng agdaton. Saan mat ngamin amasapaw nga ibagana kan ka, anak ko? Ay na, tatang, nasaysaya at mutlaang atay sigurado. Narigat ti agasyum ako nada. Adda ka din relasyon nyo kan Sir Val, Rona? Ape, nasaludsod mo. Wano saan lang ti sungbat iti saludsod ko kan ka. Wen, da kamin. O, anya, naragsakan. Kaano pa'y? Iti kalman laeng. Ha? Lukasta? May sa tawon nga rod ang nagdato ni Sir Val kan ka? Nasurok amay sa atawan ko naman. Kasuron mo unay ni Sir Val idi. Ngam ita. Ay na, di mo ipalagip dagita kanya. Tani, nakababain. Rona, papaaya ba na ka ni Sir Arnel? Apay ka no? Diyan ka mo. Basta, ada ka numot na patag ni baganakan ka. Ay sus, makapadanag mo. Anya ko matipagdanagam ngay. Mga noamunan ti may papan iti relasyon mi kinival. Katin na kami iti trabaho. Congrats, Rona. Na-impromote ka matlangan. Wan nga Rodval. Ay na, idi pa'y lang arapaap ko ti maipromote. Amok Kasano anamwam? nadakamat ni Loida kanyak. No kasta. Imbaga na amin kan ka? Wan, Anya? di mo ko maguraan tigayim mo, Rona. Nasaya at kit di tasyaklaan tinangibagaan na kadagiti insawsawang mo idi. Asaan kat ani Sir Arnel? Tangiwat mo. Amangan no mga ni Sir Arnel. Katbawyan na pa'y ti promotion ko. Ha? No siyak ti masurot. Diyak kayatan ngagtrabaho ka pa'y. No agasawatan. Ha? Tati kayat ko, sikati mga iwan kadagiti agbalintong anak ta. Anya? Itapay ta na ipromote ha? Nasaysaya at matlaeng no sikati mga iwan kadagiti agbalin nga anak ta. O sige. Sikat ti makamo, Val. Ngam no ita, jakpay kayat ngagkalay sata. Takayat ko pa'y tagtrabaho. Kalpasan ti dua atawan, nagkalaysa kami kini Val.
kat naragsak kami. At daman dagiti saan mi apagkinaawatan, ngem masulbar metla adagos. Ita, nivala angen ti agtrab-trabaho, kat syakmet ti mga asikaso kadagiti anak mi. Alakastan, to'y pagayam mo, Rona. Agyaman ak pagayam Rona iti dayto apakasaritaam. Awan ti sabali amakunak, no di ti mangkablao kada kayo kinival. Gapot naragsak ti binangon yo a pamilya. Ket sapay lakuma, tagtultuloy ti panangipategyo iti tunggal maysa, tapno agtalina edmet ti kinaragsak ti binangon yo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad ti tinagan Arona, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.